Kuva langa hi mopohna khat nei kei jin, phat hi man kating. Amasapen in tuni kho a hiche program hitabang muthei dinga eikou a chunga Pathen loupina chang hen lang. Tuni kho a Daniel ngailutna jal hin chule Pathen ngailutna jal a hung kalsong jouse, Kuva jou minin thalheng in nabonchauvin kangailutna kajana salam kahin pe. Kuva hi inam sunga Pathen vahchoi la sa kiloikhom Kuki Gospel Artist Association le kiti ahin. Hiche hin Pathen jal hin akipuidoh kale kum 10 val tan. Tuhin member hi atil chun mi nga mi gup bou ahin, tua hi Pathen jal a hi itam dan dan mi aja asing tan. Hijeh hin lamkai ho jong hi eima natong thei lou khop jeh a hi Kuva ho kin kichen kilha, vangsetna hen lang hitobang album release jong le, ilhai, kilhaina hi phat hi kilhai ma jing tan, gel a le kipa mama jingin. Inam sunga Pathen in hibang lom a, ama vahchoi dinga mi ijat eipeu hi hampha uvin. Kuva in nam sunga atup le doi pen chu hile, vahchoi la in gam sunga lo ding ti hi. Tuni kho hi vahchoi la sa tamtah um jong, igam sunga vahchoi la hin alo ham lo ham ti hi akihe lai pon hijongle, tu sanga hi la sa hi Pathen jal a hung um be be ding jal ahi. Tuni kho hi lamkai loi le golte ho hi mun chom chom hi min hetthei dinga president chu tu dinmun a hi Pu Mangcha Haokip, Nu Hechin Loipa hin, Vice President hile Pu Nilal hin, kei hile khamkham a chu Secretary a iman hin. Tuni kho hin keihon jong Sotpau Daniel hi Kuva member khat ahina jal a chu la sa tamtah um Kuva member kila lou chu akina kalhat dih lou hin na. Kilha hin jongle, hitobang a houlimna phat hi kinei lou hin, tuni kho hin loi le golte ho toh hung khom uvin, keihon kakipapi uvin. Pathen natong khom dinga, Pathen in tuni kho Daniel hin piu hi, keiho jong kahampha uvin. Malam in kho amaho hi akipan til a hiuvin. Kisunlalna ngan, lhahsamna ngan a hinkho mang lai ding jong, chutobang amaho hinkho sem ding le amaho lampi vetup dinga chu Pathen in lamkai ho toh mopohna eipiu hin. Hijeh chun tuni kho hi gamsung uva hin thil dang hile, eiho hi, inam sung hi kitoh thei pon la hi ahile, iboinau imi lou hi. Hijeh chun, la hijongle Pathen vahchoi la eiho dinga, tahsa le lhagao a eisudam thei u hi. Hitobang damdoi phatah po chu Kuva ho kahi na. Keiho jong hi koimacha alhing lou ka um hih ve, inam sunga vahchoi la sa ho hi anei jou jong kium lou, lekha them jong kium lou, aching jong kium lou. Pathen in mopohna eipeu hi alenggam machalna dinga kikalsonpi hijeh hin inam sunga la sa ho hi nasatah a support a, tosotna taopi ding apoimo e. Eiho chun ipi ham la sa ho hi seiset ding bou kihol ji chu asang hung san dan hoilou ahile, chomkhat la sa khat hi a, ale toka ha pen kichen le chomkhat iti dan la sa. Eiho hin Christian khat hina chu Christian ihi ahile, ihinna hi Christian, Christa hi nei ngai na. La sa hi khat khat ama chu Christian hi chom ding lou. Pastor hi jeh a chu ama chu Pathen hetchom ding tina ding pon na. Pathen in talent apeh uva amopohna chom hi. Hibanga chu minu mipa khangdong te ho jong taona apeh lou um ti chong chu Kuva ho mopohna Pathen apeh ding pon hi. Hijongle adoh ding seh chu inam sunga la sa ho hi na. Achu mi abang chun la sa ho hi hethem louvin, mina mu louvin jong asei sin hi bang sei suh in jongle, chutobang ho hi inam sunga bol louva. Tuni kho a ingailut uva, Daniel hi keiho jouse nei ngailut bang malam ni kho a, taona toh tho a, la sa ho hi, nei tilkhou jing uva ahile keiho jong naho jal a, kalson ding thei uva, naho jal, naho taona jal a keiho jong nikho khat ding le nalungsung kahung kipasah thei u na. Hijeh chun, ikitilkhou to ding hi. Tuni khon jong mi tampin album ho hi, Meitei album ho, bazar a chia le 20, 30 man bou chu na. Hichu toh khun, eiho album ho hi tekah jeng ding. Eiho Kukite hi, la sa tama tam marketing hi, ahi bang ta chia, la sa ho chu in chen khang ta chu. Ahivang koimacha album cho lou tulai a, WhatsApp khang hitan. Hiti hin, la ho hi athang jing tan ahilou le, album ho hi koimacha CD player um behseh lou, hiti hi jeh hin, marketing lang hi mi chen pha nai, Meitei hon mi, copy khat a cheng 30 a jong mi a lakh lakh crore mu chu na, eiho chu ithei nailou. Hijeh chun eiho album khat semdohna dinga hi alhom pen a lakh 1 lut chu. Hiche hon 100, 110 a cho ding chu hahsa sah chu na. Ahivanga chu tun ho 100 le, 150, hitia ithopina pau hi, amaho dinga alungdon khat to chu, cheng khat beh kisem khat hi. Hiche Meitei film ho, ivet le, ka na ngan, cho ko hui cho wa kiman sa chu. Hiche sanga man tam jo. Tuni kho a chu 150, 100 man in, asung a um gospel thupha hin, vangam eilhut thei. Insung a semphat theina, damna jong eipeh thei, tahsa le lhagao hi, achu kisih lou diu hi. Chuchu kahin sei nom in tin, chule, vahchoi lasa hi mi tampi um jongle, tuni kho hin Daniel jong mun tina hung kimang ding ahi. Nahung kiman na ding bana chun, nakho naveng nasuhmun lou diu. Khosung le veng sunga mi jouse a lamkai napan ding kadeisah in. Bang chu khosung min hephalou na, ama chu mun tina lam be le ti um. Achu mun dang a sei thei lou, tuni kho a nakin hi kasei hi. Hijeh chun nang khosung le veng sunga mi jouse a lamkai napan ding ti kahin deisah in tin. Nangma jal a na insung Pathen hung chan ding, hung chan thei ding ti hi nagel lou jing ding ti chu kahin sei nom in tin. Tuni kho hin kiloikhomna in kana chepi jing ma bang uvin. Ani kho teng le loi bol in, vangset ni han thupha ni khun ta kin a che a, atam thei pen a che khom ding ti hin. Tuni kho hin kilouna kana nei uvin, kithopina kham kham a album khat eichohpeh ding ti hi kihon dan kana nei jeh chun koi chun hijongle. Tuni kho hin Daniel jong hung in tin, kihon jong album khat hi kahin chohpeh ding in tin kithopina. Kihon hiche album pa chu Vai office a koi ding. Nikho khat teng le, inam sunga hi music festival hung kimang in tin, lasa ho kitoudopna, award distribution ho, music festival ho ding man khom ding. Chuteng le chun, inam sung uva hi, vahchoi la hi nasatah a ahung, igam sung a hin lo theina ding ti hi tohgon kinei ding, lasa ma jong. Malam in kho a, hitobang a ahung kiman jing peh le, nikho khat teng le ama jong. Leiset a jong, mi ngailut nasatah hung chang ding, Pathen phattheiboh nasatah hung chang thei chu, kahin sei nom in tin, hiche naloi nabol ho ding, papi na ta kan. Amen. Kipa ume, Kuga Secretary pa chunga kipa thu kahin phong in. Tilkhouna ngaitah tah in tilkhou jin Pathen in jong amana atohna chan in, abolna chan